Wangalizi watukufu wahe shabakati li internet ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Riredjei harumwa wakati wa ladhimu rimnikeni zihabari zahatru za Komori. Ndizo ngaripvehao mhono wa furaha, bimaana ngarirendeo hommage ye madhwamana wahe opposition ikayao ndo wenda kinyume wamba kwatsutsaha ze voti. Ngariwaungao mhono huka wo wandru waume, hauka wastehi izo wahamba. Haundjia wadjau harumwa ezi habari zahatru za Komori, ndele suala la mdzadze Fatima na la Diva Samra ngilo ho baoni. Pvo yakaya pvanu rizambao mdzadze Fatima hahara urenga ze mali zahahe na omoto, omoto wahudumlwa udje upvahiziwa. Owandru pvanu ho mdjio wahe ye investiture, mdzadze Fatima handjia ho baoni ndizo ngudjoka upashia omoto. Harumwa eshindo sha Kalaweni shahudumlwa ne mera waho mdji wa yezi Moroni, pvanu rizambao e barnamaji isa ngendo noona ledjuwa windji wa ubinadamu wo usiku wa leo inu wateshelea harumwa ye shiwandza sha Kalaweni mahala nikao ndo wahudumlwa eshindo shahe sheireo shahe yontsi na emarainya ngwandjiao ha nguvu. Harumwa le suala linu hali kadhalika ngaridjo utsantsauwa uhusu ye shindo shahe sirikali spécial Ramadan, ikao ngari aminio ya uka enge sirikali waendjeza jitihadi idjoka uladhimu ike haini mfumo eshindo shinu shibulwa ili wakomori wadjuwe wahundre emaduhuli eka esirikali ngwandzao. Haubuwa yezi habari zahatru za Komori ndo upveshea mhono wa furaha hosoni mwa Yusufu Muhammad Bwana na Ahmed Hassan El Barwan pvwadzima na Hamada Mahamudu no umoja wahao holiho wadjitamka ha ukweli ya ukaya kapvatsi voti hosoni mwao. Voti katsi, voti katsi, ha ukaya ohao dju waono ya ukaya kwatsina ze ntsida za ugabili ye mbwana yaheze voti. Upande wahao wahisi ya uka esirikali ngedjo wavamia kwana ushinda wahundre satwa ya uhundra ze voti. Yo nde mana Ahmed Hassan El Barwan yaona ya ukaya ompangishiho wahe sirikali, omwendo ulo na ye sirikali, kutsuwaruhusu wakinaize ya ukaya wowo wo wandru wa uhudumu voti. Kwadjaka ukubali Rais Azali Assoumani, mbaba wahe le twaifa la Komori, ukaya yatrende yahudumu ze voti. Kwadjaka uona ha dzitso djema ye mahakama ya dju ye namna yakantsi inu rambao Cour suprême. Hali kadhalika, kwadjaka uona ha dzitso djema ye namna she ikao sha twaifa sha homwendeso zenyi tsaguzi CENI. Harumwa ye masuala yao yo mararu, wahisi ya ukaya ngwadjo ukaya mamadhuluma, ye hikaya wendo handza wagabili, wende wauzisiwa, namna ya uka wake makandida, namna ya uka watowe caution, wahisi ya ukaya ye dhulma ngedjo ukaya ohao dju. Iyo nde mana Ahmed Hassan El Barwan na shemedji wangu Yusufu Muhammad Bwana na Hamada Mahamudu no umoja wahao wamba uka kwatsuona maswilaha ha uka ye arbitre udjoka uresa ompira kwatsu muamini. Kwatsu amini Rais Azali Assoumani, kwatsu amini ye mahakama ya dju Cour suprême, kwatsu amini ye CENI. Wamba hindri? Kapvatsi voti. Yapvo ze natija zalawana harumwa ye CENI, baanda ya wamba kwatsu henda, ze natija zalawana harumwa ye CENI, kwatsu zifanyia commentaire. Ye madhwamana wa kisiasa wao wararu kwatsu zifanyia commentaire. Hauka wowo wakauhisi uka eka wende, izo nde namna ze natija zidjo ulawa. Yapvo kwatsina commentaire. Ilazimu watsimbize haware emaya ho maramani. Ahmed Hassan El Barwan, ilazimu yare Emaya Omar Amani, ena Yusuf Mohamed Bwana na Hamada Mahamudu, wananya wakubali hwenda harumwa ze voti. Mohamed Daudu, aye, ilazimu yake, yarwa Omar Amani ni Barwani. Docteur Salim Issa Abdallah, ilazimu yarwa Omar Amani ni Hamada Mahamudu na Yusuf Mohamed Bwana. Burhan Hamidu. Nde makandida wo watsanu wakaoshindana na Azali. Istahiki Ahmed Hassan El Barwani na Hamada Mahamudu na Yusuf Mohamed Bwana wawarema ye Omar Amani. Ka zinu nda zila raka umwambiani. Raka umwambiani hukaya, karina ushinda rigombane na Azali. Azali hakantsi ndro, tsena habwarara hakantsi ndro. Izo ndizo za lazimu zike zimkinishiha. Ahmed Hassan El Barwani, hawarema ye Omar Amani. Hau kadja warema Omar Amani. Kadja warema ye Omar Amani. Waliduku sinamu. Walisha mdudu. Walisha mdudu. Badala ya warema Omar Amani, walisha mdudu. Sisi shabakati la internet ya. Rizamba ndro, randzi mwaha 2019. Rizamba ndro. Hauka, wo ndo udjizi wahe mtrangazadji. Yo utrendeya. Emaraiya, hawambiye zidjo kaudjiri. Kabliya. Wakati wedjadja. Wo ndo uhodari wahe mtrangazadji. Éditorialiste, analyste, commentateur. Yo utrendeya, ye maraiya hawambiye zidjo kaudjiri. Ula pvanu na mahakume, ula pvanu na mwaha, ula pvanu na mwezi, yo utrendeya ze fikira zahahe. Yo nde tafsiri, ramba wo mtrangazadji. Ndo uone zilo hule. Mtrangazadji ye tsi Mungu. Sha yo uone zilo hule, raha ne maraiya. Rithubutisha utrangazadji wahatru. Hauka randzi lo mwaha 2019 rimwambiyani ezidjo kaudjiri piya. Zinu zadjiri piya leo. Itarehi 14 yaho mwezi wa janvier. Rimwambiyani uka ye gwa yo tsoka ndzima. Raisi Azali ngutsodja reme gwa ndzima. Wala walala wakaurema rongo. Wala walala wakaurema rongo, watsuka udjuwa. Aye ntsi nge ndo ndahupvi. Azali ngufanyo dje. Angwafanyao dje. Waka harumwa le beau métier zaheze commentaires za kilaba. Leo wala mhangwa hashiri uka, hayi, zinu nono harambiya. Al-ana. Al-ana. Le zinu nono harambiya. Al-ana. Mbawa ya matangazo, mengoni mwa ze mbawa za matangazo. Zilo Ulaya, zilo na ze mbawa zahao pvanu. Watsindzi biye, tsena wadja wayili. Wadje pvanu tsidju, wadje waone hawa, mengoni mwa wandru wawatiya harumwa e liste. Wadje wawatsahe, wadjuwe namna, mezi miraru kabliya ze voti, ze kampanyi hubulwa. Chaîne Libre des Comores. Na mbuwe wo mpango wa lera na dakika, ani lera wa nusu. Presque 2 heures de temps. Au Golden Tulip. Eza djiri piya, tsi zamba yapvo. Eza djiri piya ye tarehi 14 ya janvier, mwaha 2024, tsi zamba yapvo. Yo ka 2023. Amru na dunia. Lelo etubu, nemwekezeni. Nemwekezeni. Ngamdjo dosi uhamwera marongo, tsena hauka mna dosi uhamwera marongo. Na mkashiri. Na mkashiri, hauka ngaridjuwao, hali kadhalika. Ye raisi Ndzuwani wa 2020, wa 2030. Ngarimdjuwao. Ngarimonao pvanu rakantsi pvanu ngarimonao. Izo piya, kamtsutanabahi, kamdjatanabahi izo Azali ya mrendani. Lelo kamna utanabahi izo Azali hali kadhalika djo ka umrendani. 2030. Na mkashiri. O mpira unu, o mpira unu ngorwao mle. O mpira Azali ya urawo pvanu, nguro mpira mle. Wa ankili. Wa ankili. Sha katsufanya uguguru. Nyi mwambao ngapvarumishihao dictature, kapvatsi dictature. Linu dama, unu mraha wa mathématiques. Hauka politique, iyo mathématiques. Politique, iyo mathématiques. Eni utsudjwa hisabu, kana udjwa politique. Eni utsudjwa hisabu. Eni utsudjwa hisabu, kana udjwa politique. Amdru na dunia. Azali nguro she hisabu shahahe no mraha wahahe. Kapvatsi uguguru. Kapvatsi uguguru. Ankili ndo mwinyi kitswa. Wo ndo urumishiho pvanu. Yo nde mana leo natanabahi ukaya ilazimu ndje nimrande hommage shemedji wangu Yusuf Mohamed Bwana. He sheikoyi yakashititsiya. Yakantsi ho dahoni hahe. Yabuliya Docteur Daniel Bandari yaka usheza harumwa wo mdji wa Nkazi ne Bambao. Aye mdru huka mdziani, shemedji wangu Yusuf Mohamed Bwana, ye mdru huka mdziani, hauka ngudjuwa izo yandzao. E maslaha yahahe, harosheya wo mdji wa Nkazi. Handani. Wo ndo ya urosheya. Heni mdru utanabahi wo mwendo wa Yusuf Mohamed Bwana, izo yafanya, nizo yakahamba. Ye principe ndzima. Nkazi. Nkazi d'abord. Iyo nde falsafa yahe politique ya Yusuf Mohamed Bwana. Hairumia. Ye tarehi 14 yaho mwezi wa janvier. Nkazi d'abord. Habuliye mwananya. Habuliye mwananya uka harumiye Shingazidja ye Shikomori. Mhono mlatso ndo shindo uvundza. Mdru tso unuka. Mhono mlatso ndo shindo uvundza. Mdru tso unuka. Hatsitsiya sheikoyi shahe yakantsi ho ndani. Ne mna ntsibe wahahe, ne mna kusukuma. Yabuliye mwana hahe, mwanashe wahe. Docteur Daniel Bandar. Yasheze le kazi. Ele paquet, ele paquet. Ye colis. Ze valises za bulletin. Docteur Daniel Bandar yazirwaliya Azali, kapvatsi mdru yazirwaliya Azali, ho mdjini hawo, harumwa wadunga Azali. E valise ya bulletin. Docteur Daniel Bandar yairwaliya Azali. Yambesheya Azali. Yalawa harumwa mdji ya Ishwalesa. Kapvatsi harumwa wadunga Azali, yarwawa ho mdjini hawo ndani ka Azali. Sha sababisha izo hindri? Yusuf Mohamed Bwana. Il a joué le malin. Il a joué le malin. Ce monsieur, c'est un grand homme. C'est un grand quelqu'un, Youssouf Mohamed Bwana. Ah oui. Ze siku zize hidja, ndrabo udjitenga, pvanu politiki. Ngapvo iyo mndru ya swali yo, ngapvo iyo mndru ya amini, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ahu amini Mnyezi Mngu. D'abord. Ngapvo ho swali. Ngapvo ye zaka. Ngapvo ye tsumu. Ngapvo ye hedji. Izo ndeze nguzo ntsanu za ho usilamu. Izo ngaridjo ulipvwa maudu ntsu ya kiyama. Heni mndru ngudjo kaulipvwa. Heni mndru ngudjo kaulipvwa. Sha hunu duniani mndru ngufanyo politiki yahahe, ne ahali yahahe, no mdji wahahe, ne ntsi yahahe. Hunu duniani, amdru na dunia. Pvanu ngapvo eza akhira, ngapvo eza hunu duniani. Ne politiki yahaho, ne famiyi yahaho, no mdji wahaho, ne ntsi yahaho. Ah, oui. La muhimu kashiri. Iyo ndiyo Youssouf Mohamed Bwana yairumia. Wo mhono ntsodjo ushinda na uvundza. Na ni unuki. Ha unuku. Leo ze faida za kisiasa zidjo kauraliwa wo mdji wa Mkazini Bambao. Bali Yusuf Mohamed Bwana ngutsodjoka ho bavuni yado no wana hahe. Harumwa le pvandza la Mohamed Salim. Yado no wana hahe. No wanashe wahe ho tengweni. Yapvo pvahe ngo tengweni. Yapvo pvahe ngutsodjoka ho tengweni. Haka e tatwa ipviri, bo Wangazidja. E tatwa ipviri, bo Wangazidja, nyi mwamba uka ngamwamfanya upolitiki, e tatwa ipviri. Azali pvo yavotewa, ngudjo ruma maha mitsanu. Ngudjo ruma maha mitsanu. Yo maha mitsanu ya pvili. Apvo yo maha 10. E tournante ya Wangazidja, risari, ngetsodjoka uko mhononi mwa Azali. Ihisize Azali. Ne yafanye maha 20 yapvo tsena. Maha 10 Ndzuwani. Na maha 10 Mwali. Na mdo hudumuze bakwera. Bo Mohamed Daudu. Na mdo hudumuze bakwera. O Hamidu Buruhani. Na mdo hudumuze bakwera. Mdje mkawo midjini hanyu. Mrende hema kantsi nkandu. Mdje mdo djibu. Ke Ngazidja nge pvira ho midjini hanyu. Mdje mdo djibu Wangazidja. She siasa, le bao la siasa la apvaha, lisa limtowani. Tsi ndanyi bahi. Tsi ndanyi bahi, waunda na ukusudiwa nimvubuleni. Tsitsaha nieleze. Tsitsaha nieleze ndo. Haka, ye kiswa ya mdzadze Fatima. Na mdzadze Latifa. Wanu wandru walo na arumi washinda nao maha na maha ilo mahakama. Eidjusiwa apvaha ze bari. Eidjusiwa apvaha ze bari. Ye mdzadze Fatima haka widjusa apvaha ze bari. Ngapvo ta sababu tsizamba ndo, raha ntsu paswe ntrada. Raha ntsu paswe ntrada, hauka hudjizingiza nyoha, hudjizingiza nyoha rawo djaka utiwayo. Hudjita ikabaya ho ntsingoni rawo djaka utiwayo. Rimi pvanu. Rimi pvanu. He mastehi yahe raisi wahe daula. Shudisha himsa pvanu sontsi pia. Kapvatsi mndru rimfanya upolitiki. Ramtrendeza, harimwa entsi, eka tsi nde raisi wahe daula. Yo nde dira yahatru. Iyo nde dira yahatru. Haini waziri ulo pvanu. Haini directeur ulo pvanu. Eka ngarandzo rimdjiyo hongoni ngaridjo djao mdja hongoni. She raisi wahe daula. Haeshe, haeshe, yo ndo dira yahatru sontsi pia. Ye mndru yararia ye mipaka yahe raisi wahe daula. Wo karina humba nafasi. Amru na dunia. E république ngedjo uhima. Heni mndru yalauza ukome ye raisi wahe daula. Tsi Azali Assoumani bahi. Ye raisi wahe daula. Urirumu. Wo nge intouchable. E sharia shende sawi yentsi. Rashivoti. Nde sharia mshindzi. Rashivoti. Shihukumu le suala ilo. Rivoti e sharia mshindzi shahe ntsi yahatru. Rivoti uka e ndrongoo ya handani yahe Mkomori. Ndo uhifadhwi wo udzima wa twaifa yo nde beramu. Ndo udzima wa twaifa yo nde beramu. Yo sisi rivoti sontsi pia harimwa e sharia mshindzi. Randzi ye Komori itsengwa hata na leo. Ze sharia zapvira pvanu zontsi pia zistehi wo udzima wa twaifa. Le djimbo la twaifa. Ye beramu ya twaifa. Ye raisi wa daula. Ze ndrongoo izo zo ndraru, zo ndraru, izo kazikomesheha, kutsina droit. Bo mdzadze Fatima, hauraria. Hwenda warenge wandru, wadje wakentsi, harimwa média, rienregistré, rirenge ngasina ze video izo. Ye mahakama ngahulindao, udje upasho moto. Enda renge mapesa yahaho na Samra. Usiyarenge, ndo shawiri yahaho. Iyo shawiri yahaho. Enda renge mapesa na Samra, usiyarenge, yazimbize, iyo shawiri yahaho. Sha, Karina uhupva hata mba nafasi, tsoka yontsi pia. Ula uze uteze iberamu yahe, iberamu ya twaifa. Le djimbo la twaifa, kutsina droit. E raisi wa daula kutsina droit. Ika uka upanga mpango pvanu, pvanu, dje utsahe ze mali zaho. Hau utsahe ardhwi waka ushindana nayo. Le dauzo wafanya tsi ndilo. Le dauzo wafanya tsi ndilo. Tsi safihi yahe raisi wahe daula. Ya urenge raisi wahe daula umlaze. Na wandru washe walolwa. Utsistehi wandru wawalola. Wetsi nde wazamba, wende wapanga ye mndru wadungana naye yadjaka hudailiya, wende avocat waho. Awe avocat waho, wo ngeno ulime wahaho. Ye avocat wahaho, hosoni mwe peuple, hosoni mwe média, wo ndo ulo no ulime wahaho. Reka zilawa uhanywani haho. Reka zilawa uhanywani hahe yahe avocat waho ambaliya. Yadja hudailiya hosoni mwa Wakomori ne ntsi. Yapvo zilawa uhanywani haho. Engela rima, rihweshelezeze. Uka inu ntsi amduna dunia. Inu ntsi, yo ntutu. Na wanadamu washashi, maskini. Sha ngiyo na wandru waaminio ka inu daula. Kuna udja ufetehi ye daula, upva nafasi. Hakuna udja ufetehi ye daula, upva nafasi. Tsena shuhuli inu, yaho upaswa motro wahaho inu shuhuli nkuu. Tsena ipvahariliwa. Ne mababa ko wahe ntsi inu. E mababa ko wahe ntsi inu wapvahariliya. E dossier yaho inu, yaho upaswa motro, il faut upaswa motro. Ye mitsentsentse, ilo Ulaya, wadjikao mondani, wadjibaliliya. Wambao izo wandzao. Na wadje. Ha, na wadje, na mdje. Na mdje dje ruonesane. Pvanu naima pvanu ngami lau. Pvanu ngami Moroni. Ngami Moroni harimwa ndzia ya usihalo Moroni. Ndjatsatsa ya Pangani. Ndjatsatsa ya Pangani. Nyi wendji mtowa wezibwi. Nyi wendji mtowa wezibwi mlo Ulaya. Nganyi hondze ngamtowa uzibwi. Amduna dunia. Nganyi hondze ngamtowa uzibwi. Wadjomba hanyu ngwafao, kamtsudjwa hudja. Wanaume hanyu ngwalolao. Ngwalolao, kamtsudjwa hudja. Apvo mfufi ombi. E mazuki wanu ngwendo dahoni. Kamtsudjwa hudja. Apvo mle shambwani. Wamzani ngwafao. Kamtsudjwa hudja. Yapvo mdingiriha. Mwesa twamaya. Mana indrini? Nyinyi mtowa wezibwi. Mwambao ka nganyi wandru. Mwambao ka nganyi wandru. Nganyi wandru, nganyi maesha, nganyi djau, nganyi hindrini, ngamwendo hazini, pvanu tsita mkoba, tsika udjuwa pvo tasisi, 5 heures du matin ngamwendo hazini, wende hazini wendo wafanye. Bo mwana mkomori wadja Ulaya wendo hazini wendo wafanye. Wendo wadola pati bahi unolala no siwa. Wendo wadola pati nolala no siwa no djau utowa zibwi. Ngolwa ye diaspora ya baraka, eni wendo yefanya hazi Ulaya, ngwandzo haini mwaha yadje Komori. Yadje yaone hewe yasihao pvo mlingo dju Saint-Tropez. Heni mwana mkomori wa diaspora ya baraka. Heni mwana mkomori wa diaspora ya baraka. Kaharo hahunu, sumambia ukana, hule rudi, hupashale mwadi. Hule rudi, hupashale mwadi. Basi ya, eka hawaswiliho, yo ndo una hale, hata djoka uhundra hazi yafanye. Ni yadjo udja vacances. Yadje yaone e ahali yahahe, yaone o mdji wahahe. Hauka ye mwana mkomori, ye mahaba yahahe, na handza entsi inu, ya uka kadjanikiwa mndru, mwana tsoka wontsi pia harumwa e dunia. Ye mwana mkomori, ye mahaba yahahe ya handza entsi inu, ya uka kadjanikiwa ni mwana tsoka yontsi pia harumwa le bara la Afrika, hau harumwa e dunia. E mwana mkomori ye handza entsi yahahe. Heni wakati yafanyo hazi yo ndo una hale hata yadjoka unikwa e congé. No yadje, yadje yaone ahali yahahe. Bure, ndo tsodja yadje yaone ahali ya, yaone o mdji wahahe. Ya umahaba mahuu. Yao mahaba mahuu, ye mahaba yahe mwana mkomori, ye karo apvanu, ngo pvondze. Yapvo wadjau. Yapvo wadjau. Yo utriya nananana, yo utriya nananana, ye mwana mkomori, yeka ngu pashiyo ngulawo Ulaya Farantsani, ngu fungo, no pvahiza. Yadjiyaloze wadjomba hahe. Yadjiyaloze wananyashe hahe. Yadjiyaloze emaziki wahe. Yo utriya nananana, ba isha na mswiba, eka ngudjo yadzihe mdzadze hahe, hau ngudjo yadzihe mdjomba hahe. Yo ngiyo harumwa emila ya shikomori. Halafu, ngamdjitao shonga bo mitsentsense. Ngamdjitao shonga bo mitsentsense. Wadjomba hanyu wake magofu. Wake magofu na maguzi matswa damu. Wadje daradja ngwalolao. Kamtsushinda mwahadja mwahudhuria. Na pvo ngamwambao nganyazibwi. Yapvo ngamwambao nganyazibwi ngamwandzao mtore yentsi. Kuteli watore yelo handu huze randzi. Ngi wadje watore yawo mdji. Watore yawo mraya, ngi wadje wamba ngodzo utore wambe ndrongo za yentsi. Ndawe bondo. Ndawe bondo. Mwandzo ike ngawe mndru. E mwana mma haho ngondo dahoni. E mwana mma haho ngwendo dahoni. Itswa daho. Tsode. Ngwendo dahoni. Kartsuhuona na pvo ngawe Farantsa. Ngohimo ngotozibi. Za ho mwendo wahe sirikali. Kayende djau, ihimi djau. Na pvo eziki waho, mwana mma haho, hitswa daho ntsode. Ngwendo dahoni kutsuhudja. Ngwendo dahoni kutsushindo tsindze biye wahadja. Ngiyapvo we mndru dje, ngiyapvo wewe we mndru dje. Bo mdzadze mkomori. Zibwi, ngotsodjita ajalini he hanyo haho. He hanyo haho ngotsodjita ajalini he hanyo haho. Mtrumwa mngwe. Mtrumwa mngwe. Wewe ngawe na zibwi. Ngotoreyo wandru wontsi piya. Ngawe Pangani, Marseille hau Paris. Mdzadze haho hafu kartsuhuona. Ziki waho même père, même mère. Nyumwidja, somwidja. Ngwendo dahoni. Kutsudja wa mzini yale djaliko. Halafu ngwandzo wambe ndrongo za hentsi. Ndawe bondo. Ye wendo. Mtrumwa mngwe. Nguna limna le bala shari. Ngodjoka ufiya manga. Ngodjoka ufiya manga bo hiri dju mwa Azali. Udje ufiye manga bo hiri dju wa mrutsu wa Mndzuwani udjo. Tsumvumbua. Ngodjo fiya manga. Hauka pvo ngodjo fiya manga. Hauka pvo ngodjo fiya manga. Mana ye silsila yahe ntsi ye namna yapangwa apvaha. Ye CRC ngwarumao dahari. Ye silsila, ye namna yapangwa apvaha. Ye CRC ngwatsungo uruma dahari. Dahari. Ye uliyo Azali. Ye udjoka hudja CRC. Ndzuwani. Ye udjoka hudja Mwali tsena CRC. Yo nde namna wapanga. Sha izo zo upangwa ha akili. Nge apvo ngodjo fiya Ulaya. Kuna utsife Ulaya. Dja toba. Namdje toba bo wadzadze. Izo nizo nambiyawo. Mdzadze Fatima, utsi mélange. Parce que huono ukaya la diva ngwandzo ya hudhulumu. Yo nde namna waona. Hwende hushitaki. Kudja rengwa wandru wa mdjini haho, hanyu. Wanaume, hau warenga mabandi wende wahima, wadowana na la diva. Hwende hushitaki. Yapvo kuna udjuwa ye décision yahe justice, iho wenda washitaki wiharaye. Kuna udjuwa. Kuna udjuwa hata. Pvanu mana narenga position, apvaha, narenga position. Nahima hunu côté yahe mwanamshe wangu. Côté yahe mwanamshe wangu, la diva. Hauka nyi nde mwahamba uka nde mwanamshe wangu. Tsi ndo mndru yazwana naye bahi. Tsi ndo mndru yalawa tubo dzima ina eba, ha, tsikubali. She mana narenga position, apvaha, nde décision yalawa ni mahakama. Ya ukaya kapvadjafanyishiha biashara, ngandzao unikwe mapesa haho, e ardhwi ya la Diva iredjeye namna yakaya, ya irenge namna yakaya. Yo nde mana narenga position. Parce que mi mndru wa sharia. Mi mndru wa sharia. E mana narenga position nambao Azali, c'est mon président. Hindri. Ndapvo Cour suprême, wamba Azali, nde yahundra ze voti zahe tarehi 14 yaho mwezi wa janvier. Enge Cour suprême, wamba ukaya Hamada Mahamudu, hau Docteur Issa, ritsodjoka harumwa etwaa ya Docteur Issa, Docteur Salim Issa Abdallah. Si wandru wa sharia, si ngasi pvo hari, nde sharia basi. Bo mtruma Mungu. Kapvatsi zidjo ufanyishiha pvo ntsi dju pvanu eka kazidjadungwa sharia, bo mdzadze Fatima. Soma. Soma. Tsena soma. Hata baishe udjo enda Shini, nusome. E sharia, wo ndo mdzadze wahwendesa. Leo, wo député Fatahu Mera waho mdji wa yezi, yakahandza yateze fikira za utowa wo msadjadja ulio harumwa wo mdji wa yezi. Sha badi katsurumia uguguru, utsurumia sharia. Sharia basi, isho nde shendesao. Sharia. Basi sharia. Rimhimilia he sharia. Hayi, woyi nde mndru yakana rasulmali, yamba katsuzitsaha, nazendelee ha Ikoni. Hamba mi ntsutsaha e mapesa yalo Moroni yanu, mi ntsuyatsaha. E mapesa yanu, ngadjo undjia Moroni sha ngatiyo msadjadja. E mapesa yanu kweli ngadjo uka mendji, ngadjo undjia harumwa e la mairie ya Moroni. Sha e Moroni ngiyo djo uka harumwa msadjadja. Bravo. Chapeau bas. Chapeau bas. Monsieur le député Fatahu, monsieur le maire. Chapeau bas. Ha? Non, ngarandzo wandru walo na culture yahe namna iyo. Hayi, unikiwa assiette yedjo udjaya mali. Wambe kutsuyatsaha, amandzo ntriye ordre. Marahaba. Wao ndo wandru, mheshimiwa Raisi Azali, rambao ngarandzao wakaye harumwa entsi. Wao ndo rambao ngarandzao wakaye harumwa entsi. Leo ishindo sha Kalaweni, ye hamla yakaya, leo harumwa ishindo sha Kalaweni. Tsifurahi roho yahangu leo yahowa. Leo yahowa, leo ntsihu ya raru randzi ishindo utsamiwa. Wakomori wadungu wo uzi. Wakomori wadungu wo uzi hahwenda hawindji harumwa ishindo sha Kalaweni. Izo ndizo rizitsahao wadjao. Hosoni mwa mdjomba Msaidie. Waziri wa hemba hindru hula. Ngarandzao ujadidishe. Wafanyishe progression. Hauka ze bei zila zilo harumwa ishindo sha Rotary, shindo shahe sirikali pour le développement économique dans notre pays, Wakomori wadjo afiki piya, ze taabu zilo pvanu ne ze ndzaya, zidjo shashiha. Hauka e maesha ngayo madziro. E maesha ngayo madziro. No udziro wahe maesha yaliyo, nde shahula namna shifao ghali. Eka nyi sirikali, muhimisa ndrongoo hama nde namna ila, mzitria ndziani he namna ila. Heze bei he namna ila. Baishe haini mfumo. Kamna tso shinda haini usiku. Sha haini mfumo. Etaka ila ngamshindo mwirenge. Harumwa ze ndzima mdji. Ngaridjo uka ngapvo gharama zindji. Mfanyao nyi sirikali. Hata mshinde mdjane etaka ila. Ridje rihuliziwa he namna ila. Wakomori wadji wahuliziwa. Ngono. Kilo ya mbasi, harumwa eshindo shahe sirikali ngayihuziwao ha 250. Hunu harumwa eshindo sha Kalaweni, riali 500. Yapvo hali kadhalika ngari interpelleo. Le maire, monsieur le maire, Fatahu. Wendjeze jitihadi za uhadisi wadzima, no wahuzadji. Namnadje ridjoka uhafifisha tsena ye maesha yahe Mkomori. Eshindo, pvwake accessibilité. Ya haini raiya yadjo yahundre ireo ha ndzia za nafasi. Donc, Yanu, inu mengoni mwe mihima midziro, bo mze sirikali. Mheshimiwa Raisi Azali. Rawe djandjiya ze ndrongoo zinu wazibahariliya. Wahantsi ze sirikali yahaho ka, na mzizime nyontsi piya. Heni sha urumilwa na shirumilwa. Ne ze bei zaho wa Komori. Ze bei zahe maesha yahe Mkomori zishashihe. Yapvo entsi kayina ushinda iwonele djuwa. Tosa na salamu. Ala barakatillahi, hauka nyontsi piya ngamdungao ye YouTube, harimwa ze ndziya za YouTube. Shabakati la internet ya wendjiya, harimwa Facebook, ureme. Shabakati basi. Shabakati. CHAKATAT. Shabakati. Shabakati. CHABAKAT. Yapvo hundjiya Shabakati al internet ya. Harimwa ze ndziya za YouTube. Harimwa ze ndziya za YouTube, ye Shabakati ngiyo yapvo, ngitsambazao, hali kadhalika. Waliyo harimwa, he? Harimwa ze canapé, wendjiya harimwa ze salon zao, nganyi harimwa ze ndziya za wifi, ureme Shabakati, ngondjiyo ngowono ze ndrongoo, ikao ndo zidjiriyo harimwa entsi yahaho. Ala barakatillahi. Tosa na salamu hodju yahanyu.